Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «АргӀанара эздел» яха программа. Тахан вай студе хьадергда кагийча наьха эздела гӀулакхах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Чумакнаькъан Адам. Маршал, Адам. Маршал да шоана, Даьла раьза хилва. Адам, вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай. ТӀехье беркате йолаш хилда. Даьла беркате хилда. Хьалха заман вай деша а, Ӏилманца къахьега аьттув хиннабац. Таханарча дийнахьа ишколаш а, университеташ а, колледжаш а, дикка цу гӀулакха аьттув ба вай. Из Ӏилма Ӏомадар, дунен Ӏилма дешар а, из маьл болаш хилар а вайна массаза а дийшача наха белгалдоах, халонца дергдоацаш дола хӀама да из. ХӀаьта цун нийсса, Адам, вай гӀулакх, къаман хьал, Ӏадат, уж хӀамаш, цун нийса метта кхы а лакхагӀа лоаттаде дезий вай? Из эздел яхар, сога хаьттача, из мел дукха хилча а, дукха да ала дезаш дац. Боарам боацаш. Боарам бац цун лакхера. ДукхагӀа мел хилча дикагӀа да-кх из. Дика ма дий из. ТӀаккха эрсий ма дий нравственность яхар цхьа хӀама. Цу чу доагӀа из эздел. Вай гӀулакха хьаотталча, хьо мел дийша вале а, хьо мел из вале а, цу дешара кӀоарга вале а, хьа дегӀаца эздел деце, цу дешара мах, гӀалгӀай оал цар, гӀожа ва аьлча, ши-ши мах бац цун, аьле, цу хӀаман. Из мах болаш дац из. Ший син мо, что цхьаннахьа цхьа, цу дешара цхьа болх баха, хӀама даха, цхьа хӀама хинна мег цун ший син. Цудухьа нахаца юкъе волаш, наха веза а везаш, нахаца гӀулакх леладеш, саг хургвац, эздел цун ца хуле. Эздел чӀоагӀа дезаш да. ТӀаккха кагийча наха массахана дӀахьалха даха дезаш да-кх из. Эггара хьалха цӀен юкъе дӀадолалу деза из эздел. Дас, нанас ший дезалца эздел ца леладой, цар хьа ма дой из. Дас-нанас аьннар эггара чӀоагӀа ма хулий бераш. Цу тӀара хьадолалу из ший духьа. ДӀадолалу-кх. Адам, Ӏа ишколе дикка болх ма баьбий хьехархо волаш. ТӀаккха цӀагӀара хьадоагӀа аьлар Ӏа. ЦӀагӀара хьадоагӀа, из цхьаккха шеко яц, даь-наьна из хьакъ да, дӀадала дезаш, царга хоаттаргдолаш да. Цул совгӀа вай хьехархоша дикка болх ма бой, кхетам болх, эзделца дола хӀама белгалдоахаш. Из гӀулакх хьехархочун дешархошца мишта хила деза гӀулакх? Тхьовра хьалхарча хана ший иштта бе безам мотташ цхьаволча хьехархоца: «Садись! Двойка!» Харца поведени, цхьа харца хӀама дича. Энжи. Энжи къамаьл деш. ТӀаккха эздел доцуш хьехархочо иштта дацар из. Цо шортига бехк боаккхар. Нагахьа санна бехк баккхарах, цо гӀулакх ца хилча, шортига да хьавехар, нана хьаехар. Классе цхьа собрани йий, цига иштта дий хьона, ший новкъосташка хьаьжкӀа дӀа а оттаве, бехк боаккхар. Тоалургвий хьо аьле, декхар Ӏодуллар. Цхьа ха яллалца хьа метта воалаве. Эзделца болх иштта бора, эзделца боацар, иштта аз яхаш да, цхьа Ӏинжи вубар болх. Вай къам тхьовра денз хьадоагӀа из эздел леладеш, гӀулакх долаш, боккхагӀчаргара зӀамагӀчар маслахьат а деш, иштта хьаде яхад аьнна, иштта хила веза хьо аьннад аьнна, цу зӀамагӀчо хьогара хьехар дӀаэцаргдац, Ӏайха масал дӀа ца хьокхе. Ӏа цар цхьа а дувцаш, Ӏайха леладер кхайкхадар хуле, тхьовра аз аьннача тайпара ши-ши мах болаш хилац цун къамаьл. Даьсса хабар. Даьсса къамаьл ма хӀама хила дӀаэцац цар. ХӀана, моллагӀчоа моттаргдар да из, ше хьадац цо хӀама, сога хьаде йоах укхо. Хьаде Ӏайха хьалха аьнна, цун дег чу чудосс из. Укхунна тара хургва-кх со аьле, или хургвий? ТӀаккха. Иштта хӀамаш да цу эзделца. Цудухьа тахан чӀоагӀа вай кагийча наха чӀоагӀа паргӀато я, чӀоагӀа гӀулакх хиннад. Цар кхетадой, деций хац сона из. ХӀанз дукха ха йоаццаш цхьацца из мероприяти ма оалий вай, дӀабихьарий уж ишколенашка иштта, вай мехка дахар гӀулакх дувцаш. Цу заман чухь вай мехка даьннача са кӀал цига дагайоагӀа сона, моттиг се Ӏохьажа хинна веце, цига хьавеа. Дийша вайнах ба мича бар. Эрсий мотт дӀабувца ховш дукха саг мича вар, боккхагӀчарех. Цига школе Сибре Ӏобахале, иштта Ӏобахачул тӀехьагӀа цига кхо класс, йиъ класс яьккха хулар дукхагӀбараш. Царна цхьа бахьан. КӀезига бытовой оал-кх, мы на бытовом уровне мотт бувца хулар цхьа бахьан. Из дацар. ТӀаккха эздел кӀезига дикагӀа дар хетаргахьа. Кагийча наьха иштта эздел леладора из. Из хӀама леладора. Боккхийча наха бусалба ди лелабарах, цу бусалба динца ма дий эздел царна дукха. Цу тӀа, дий хьона, вай гӀулакх лорадеш чакхбаьлар. Къам дохац ца дохаш. ЦӀабаьхкар хоза. Из чӀоагӀа маӀан долаш хӀама дар. Хьо гӀаш дӀаводе, из тӀехьа эзделца хила деза хьа ала деза-кх. ГӀаш дӀаводе. Аз ваьха, дӀавахар Ӏа Ӏоловш ба ког, Ӏа дӀаюхалоста кулг. Йистхилар. Хье, хӀанз йистхул. Ӏайга хьанга йистхул, Ӏайга хьанга фу оал. Массадола хӀама эздел дезаш да-кх. ХӀама да хьо Ӏохайна вале, цу истола тӀара эздел. Амма цхьа хоза веа ма везий, адамаш ма дий вай, хьайбаш мичад. ТӀаккха из массадола хӀама боарам болаш, из да-кх эздел, цу чу дохк из, шедарг. Адам, вай эздел дукха доакъош ма дий, шутара эздел, найций эздел, несий эздел, дукха нах гулбеннача метте леладеш дола эздел, хӀанз хьога хаьттача, Адам, дукхагӀа доа ца деш, дӀа кӀезига ца луш, вайна юкъе дисар малагӀа хет? Аз хӀана яхар, сайна хеза да яхаш, дукхачар оал шутара эздел, хьаьша лархӀар. Из кхы а чӀоагӀденна деце, лаьгӀденна, чухьдаьнна хӀама дац. Хьона мишта хет из? Шутара эздел, дурар аз из, хӀама даар, Ӏохар, масала. Тахан Даьла къахетамца яа хӀама массанега йолаш я. Эггара мискагӀвар волча хьо воде, паччахь шу оал-кх вай чӀоагӀа оттаьча нах. Паччахь Ӏоховра мегаргволаш шу Ӏооттац саго. Хьаьша лерхӀам ба цо. Из дисад, из харц яц аз. Из сомадаьннад дукхагӀа, хьа сома хиннад, сомадаьннад. Из дисад нийсъяь Адам. Шун тӀара эздел. ТӀаккха вай шу долаш да, мархий цӀай дездеча хана да, йоагӀача йодача да. Саг веннача сагӀа лой, из шу да. Къаьстта эздел леладе деза моттиг я саг венна моттиг. Цига хӀама дуаш йола моттиг я, хӀама дуий цига, сагӀа дуий, доккхий цига. Из къаьстта эздел леладе дезаш да, хӀана аьлча, саготой кхаьча боахкаш. Цхьацца хӀама эшам хила тарлу цар. ФуннагӀа дале хьайна Ӏооттачох шоттиг хьай сагӀа кхийтте, дӀаваха веза цига. БӀарг ца деш, ер хьадай, вож хьадай яхаш цхьа хоза дац, эзделца дац, сога хаьттача. Цига йоагӀача йодача дӀагӀулакх деш саг, дий хьона, кӀаьнк хьавел, дий хьона, дӀавахе да, е хӀама яллалца, хьа вӀаштӀехьадале. Из даллалца кӀел, цунга ала мегаргда, из мегаш да, из сога хаьттача, из эздел да. Адам, шута вагӀаш вола саг, масала, тхьамада вагӀаш вар, ше виза вале а, шийна яа хӀама чам беце а, хӀама ца юаш вагӀа йиш йий цун, кӀезига кхаьлла, ше юаш санна кеп оттаяь, из болх лелабе безий цо? Цунна бӀарг ма лайнача меттиге, тхьамада вагӀаш вола саг. Бе башха хул из, хала дукхагӀбараш, боккхий нах хул, хьаькъалца бар. Бехке саг. Бехке саг, мохк хий цига магӀа. Ӏа яхача тайпара, из хӀама дуаш йола болх сиха ца луш ба цо, шортига. Цхьа боараме. ТӀаккха эгӀа барам, масала, из йисте ваьнна, эгӀа бараш баланца ба хӀама дуаш ба. ТӀаккха царна хьалхашка ший хӀама дуаш мо наггахьашта. Цо деррига кхоллар дац, шоца кхоалларгья хӀама. КӀезига хӀама йилга хьаэцаш вагӀа из. Аз хӀама юаш хьона, хӀама мелаш, из вожа аьле. Ший зӀамагӀа болх бу цо. Нагахьа санна чай молаш багӀе, ший чай пела шоллагӀдар ший ма деце. О, яхаш, ахгахьа кхаьча, цо шортига из шеллой, фуннагӀа хиле Ӏо а оттае. ГӀулакх деш саго духьа дергда аз, хувцаргда аз, аз хӀама деза, дика дера яхаш. Чай молаш ва со ма оалаш, нагахьа пела хьатӀадахьаш вагӀа из. Эздел да-кх из. ЗӀамагӀа баре, зӀамагӀа болча наьха лерхӀам ба шийца багӀаш. Из йисте ма баьллинге тӀаккха ший из пела, ший хӀама дӀакхоаче, ший йоагӀаш тайпара. Шоай алхьамдулиллахӀ, цар болх дӀакъовла. Адам нах дӀачубаьхаб, хьавена пхиъ вале, кхоъ вале, 10 вале, тӀаккха уж дӀаболабенна цхьа 5 минот, 10 минот даьннача гӀолла кхы а хьаьший хьатӀа ма ухий, хьатӀавена саг царца Ӏохоавар нийса дий? Из нийса хетац сона. Хьалха заман иштта дарий? Е хӀанз нах дукха боландаь да из? Да, хьалха заман хӀанз иштта дацар оалаш дац цига, кӀезиг-дукха тӀехьара тӀавеча, дагахьа ховш, цигахьа цӀена вай гӀалгӀай Ӏадатаца хьадоагӀаш хилча, хӀанз е латтар да из шу. Истол шу оал. Кхо ког болча. Кхо ког бар. Укх тӀа пхи саг кхоавеш хиннав Ӏа. Кхо саг мара хьавена меце, царна даа хӀама Ӏо ца отташ, кӀезига сабар даьд, ши саг хьатӀавалац. Пхи саг Ӏохоавена ваьрий, юкъе оаркхо Ӏооттае, из оаркхо юкъе кад боалаш хиннад цхьадар. Цхьадар кад Ӏочуоттабеш хиннад. Го баьккха хьалтӀам яхаш, иштта ойла да-кх из вайна Ӏадала аьлча. ЖурагӀа даь, иштта герга хӀанз иштта примерно да коржик дий, цу боараме. ЖурагӀа даь, ойла да из, кхехкадаь. Уж хиннай уж хьалтӀамаш, хӀанзара хьалтӀамаш яц уж. Цхьацца хьалтӀаме, цхьацца чӀегилг дулх Ӏоювлаш хиннад цу тӀа. Совленна кхы дулхаш дийкъа дац. Цхьацца кусок Ӏоювлаш хиннай, бер общий хиннаб. ТӀаккха хӀанзарча кегийча наха атта хетар да из. Общий цу чу Ӏочуэттача массане цхьана мишта юарг из. Цар мӀара яхье а яхкаш, иштта бага эцаш Ӏочуитта яц шамаш. Кулга цхьа а яьккхе, ший пӀелгаш доацадеш, цу хӀамилг-тӀамилг Ӏочуэтте, ший дулха хӀамилг Ӏокхоллаш, из бер саго баьц ца беш, иштта диэт из хӀама. Цудухьа хиннад из иштта. Тахан вайна кхетаде хала да, хӀана аьлча вайна хӀаранена хьалхашка латташ цхьацца шиш закусочный оархӀ да, мӀара, урс, масса хӀама цу чу йолаш я. Тахан иштта да. Ну, хувца ма лой заман чухь хӀама. Цудухьа сона моттац цу заман чухь цар шу тӀа нах Ӏохайшача, нах дӀатӀакхийлаб аьнна. Укх истола, укх шун, укх ший хьахьокх из. Аз тахан яхе а, мишта да из, нийса дий из. Ну, да, фусам ший къе йолаш, нах дукха совбаьнна. Нах ара ца латт. Ара ца латтабе, ший фусам къе йоландаь, готта яле, дӀачубоахк цо уж. Царга хӀама даийта, царна гӀулакх де. ТӀаккха кӀалбахаре моттиг кӀезига йоах. Царна юкъе хьагӀайтта, Ӏохайта, вайна эздел ма дий леладеш. ТӀаккха е тӀехьа дӀатӀавахар, кӀалбахараш уже почти хӀама йиа баьннаб. Йиа баьлча хӀама уж баха Ӏоханна сел хьакхашло яц. Ала ма оал, ма ваха вахачо. Тхо дӀадоладенна, хьатӀакхувлаш, шоай паргӀата хилалаш, из да, хӀара делаш. Дале деце хӀама уж бахац уж. ДукхагӀбараш хӀама йиа баьнна, е цаӀ хӀама уж ваха хоза мишта хет. Из да из. ТӀаккха цу тӀа долча, дӀаийла йича, нийса дац тӀаккха дӀачукхувлар. ФуннагӀа дале, хӀанз укх мехка мел палаткаш, хӀамаш ма йий хьаена паргӀато. Арахьа истол оттадаь, кхыдар даь, цхьа хӀама де деза наха, иштта хилча. Адам, хьаьшашта гӀулакх деш вола саг дикагӀа вар, гӀулакх дикагӀа ховр, кӀезига хан чухь воккхагӀа вар ма отт вай. Цу кӀалбахаш болча наха дӀачубаьнна, уж Ӏохайша, хаттар-къамаьл даь, цул тӀехьагӀа цу зӀамсагага хатта дезий цар, кхы хьатӀавоагӀаш саг вий, дӀадоладала мегаргдий тхо? Из бокъо йолаш йий цу юкъе? Цар хоатташ хул из, тхьамада. Саг вийца кхы хьатӀаваьле, аьле, ший бисмал дешаш хана. Саг вий, хьачувала веза, хьачуваккхалаш оал. Хаьттача нийсагӀа да. Цо хаьттача. ТӀаккха гӀулакх деш саго ший даа хӀама Ӏооттаваьлча, хьаэца хӀама оал тоже. ХӀама хьаэца аьле. Цо хӀама хьаэца аьлча, ца хаьттача мегаргда, из хьаэца ма йохий цо. Ну, дале деце, цу тхьамада аьлча хозагӀа хул из, уже тӀехьа саг хьатӀавоалаве, вокхарна, уже ара йоацаш да из, цо хӀама хьаэца саг вац аьнначул тӀехьагӀа, юха саг хьатӀакхувл. Цо кхаьчача да из. Адам, уж хӀамаш, из вай шутара эздел дале, кхыдар дале, воккхагӀа вола саго из дӀахьалхадоахаш ца хилча, из царна дӀакхайкадеш ца хилча, тӀаккха бехк баккхар нийса мича хул вай, хулий? ХӀанз хийла саго оал, хӀанз кегийча наха гӀулакх хац, фу де деза хац аьле. Нагахьа санна из ца хой, из дӀахьеха дезаций из? Кегийча наха гӀулакх де ховргда, хьаьший вӀашагӀкхетамаш я Ӏа дӀаоттаве гӀулакха. ДӀахьалхадоаккхе дӀаоттавале. Хьажал, кӀаьнк, кам деза цо цу института. Хьайна эшаргдар, цу хьаьшашта эшаргдолга. Эш хулга ха деза хьона. Саго-кх хьалхадаккха дезаш хӀама дац цо Ӏа, со Ӏомадой. Фуд хьона эшар, хӀама дӀаахийча? Масала, йоагӀача дулх Ӏооттаде дезий? Котам из вай оттае еза. Маькх кхел еза цу тӀа, оттае еза. Бер хьаба беза цу тӀа. БӀайха. Хьалха хьабе Ӏа ца оттабеш. Дулх Ӏооттаде, тӀаккха бӀайха из хьатӀабаь. Ший аргӀа. ТӀаккха оахаргволча хӀаман истол хӀанз Ӏооттаю, сервировка. Из латташ йий цу тӀа. Хьажа веза-кх, массанахьа эшаш хӀама дий. Тоха деза цу тӀа, бурш деза цу тӀа. Шедар хӀама бӀарга дӀакхача беза цунна. Хьада яа ца яхаш шийга. Дика вар отта волча. Эздел, валлахӀи, хӀанз из шун тӀара эздел доацаш цхьан саго аьлар сога. Ростовский университете, при университете аспирантуре деша оттавахав из. Деша оттавахача, дӀачувахача цу аудитори цу шера Ӏохайшача, преподаватель, цар бар комиссияцара саг из волча хьачуваьлча нийсса ура оттав. Вот, аьлар йоах шийла, вот воспитание. ХӀанз дукхагӀчар цар, простой бахача наьха дукха да мичад, цу воккхагӀа саг хьачувена хьагӀотташ бахар ма хулий уж. Лакхера хьакимаш бола бахар ма бий дагазги, дукха дийша из, цун кхетам дукха болаш ба нах. Из дӀадийча, саг хьачуваьлча, уж хьалгӀетт. Кхетий? Значит, цхьан заманчухь цар кӀезига из гӀулакх хиннад юкъе. ДӀадаьккха, хийра даьлийтад цар из. Из вайна хьахургда тахан вай хьалха ца дохе. Вай хьалха ца дохе, тахан хьахургда из. Адам, зама хувцаеннай аьле ма оалий вай. Зама хувцалу, наьха оамал хувцалу, эргалонаш юкъе ца хилча ялац, хьалха хиннача тайпара масса дола хӀама хул мича хул. ХӀаьта вай бусалба дингахьа долаш дола хӀама хувцадалаш йолаш мичад, е хоза гӀулакх дӀадалаш йолаш мичад. Эздел, гӀулакх бусалба дино дӀадехаш ма дий. Из вай къаман из массаза даьлла дале, тӀаккха керттера долаш дола хӀама бух аргда-кх вай цох, ларде латташ дола хӀамаш дицдалийташ. Валлахь, дицдалийташ яц. Тхьовра денз са тӀа кхача гӀерташ ма дий вай. Валлахь, дицдалийташ яц. Тхьовра денз хьа, хьал из бусалба ди вай лоацача хана, Дала вайга баьча къахетамах, тӀемаца доацаш, шалтаца, тураца доацаш, хоза хьехам бе. Даьла къайле цӀена Ельцин Илсхайтур хьажа хьачувена, хоза хьехам бе. Хозача къамаьлаца. Хозача къамаьлаца вай бусалба ди хьаийца дӀа ма дахадий, дахадий из? ХӀана дахад вай из? Цу бусалба дина доаккхаш дола хӀамаш вай эздели, бусалба динцара эздели, шоайла тоам беш да уж, совпадает. Дуккха хӀамаш. ТӀаккха вайна атта хиннад из хьаэца. Вай тхьовра из пропаганда яр из, вай грамотный доацаш, фуннагӀа долаш, уж хьатӀабаьхка, цар вайна культура хьаена. Культура хиннай вай. Из букварь вӀашагӀдеца дешахош вай нах хиннабац аьнна, из культура, то есть из эздел вай хиннадац аьнна. Дац. Из ши дола хӀама хиннад дика. Геттара дика хиннад. Цу бусалба грамотныйчар, цар доацаш да эздел тӀа дукха хиннад вайга. Дунен хьисап хиннад. Хиннад. Цунца, цу шоай хьисапаца леладаьд цар из эздел. Так что вай акханах хиннадац. Вай массахана хьахиннад. Тахан де дезар фуд кегийча наха? Эздел леладе деза. Эздел чӀоагӀа латта деза, сога хаьттача, лакха латта деза. ТӀаккха эггара чӀоагӀа де дезар дешара тӀадӀа беза. Бе дац. Кхы ше варг академик хила везац. Ший кхетамга хьежжа, ший хьисапага хьежжа, ший магарга хьежжа, дика йоаккхалца чӀоагӀа яр яккха еза дешара заведени. КӀезига шийна низ дӀакхоачаш бац аьнна хетар. Кхы ма, колледж ма, кхы хӀама ма, из яккха еза. Цхьа хӀама Ӏомаде деза цо. ХӀаьта хьалха вай къамаьл даьр, аз цкъа аьлар мотт ва со укхаза. Осмиев Хьамзат яхаш хьаькъал дола саг ма варий из, писатель. Хиларал совгӀа. Хьаькъал дола саг вар из чӀоагӀа. Тха даьга аьлар цо из. Аз тха даьга цо сенна йоах? Со вусаш ура латташ царна. кхы саг вац. Сона хазийта дувцаш, тӀехьа уйла ю аз, цу хана аз кхетадецар из. Сона хьахазийта воалл из, из къамаьл. Ахьмад, аьлар тха даьга, аз тахан кхолл шерал тӀехьа ма ваьннав со, аьлар, пенсе ма вий со, аьлар. Тахан, масала, аьлар, да, трактор Ӏомаергьяр аз, аьлар. Со цу балха гӀоргволча, аьлар. Из Ӏомаергьяр аз, аьлар, хара духьа, аьлар, иштта тӀатеха тӀаккха. Из хара духьа сайна. То есть знать. Говзал, Ӏомае хьо? Ӏомае, хӀа. Из хара духьа Ӏомаергьяр аз, аьлар цо. Из сона доагӀаш дар. ХӀама Ӏомаде яхар да из. Прямой хьаяхац цо из. ТӀаккха из дар аз кегийча нахага деша, Ӏомаде. Дукха хӀама да Ӏомаде йиш йолаш. Да, из оалаш тайпара да из, дукха латташ хул сарахьа хьо дӀаарабаьлча, валлахӀи, новкъа ма хул сона из. Цига саьнга дӀаэтте, картисте. ЗӀех ха йоайеш. ЗӀех ха йоайеш латт. Цу хана чухь Ӏохайша цӀагӀа. Книжка бе доацаш Ӏомадеш саг гац сона. Ши бар ца баха телефон, интернет яхаш. Цу ши бен. Книжка тӀа Ӏомадер мо хилац цхьаккха хӀама. Сурт кхыча тайпара. Кхыча тайпара. ТӀаккха цхьа хӀама Ӏомаде яхар са. Масала, машенаш мий гӀалгӀай, хӀаране коа ши-ши кхокхий. Аьшка мий уж, гаьнганца талха ма талхий уж, кулг тоае езаш хул уж. Инжекторни яхаш я цхьа уж. Инжектор тоае ховш специалисташ вай кӀезига ба хетаргахьа. Сона дагадоагӀача хана арахьара кхувл-кхувлаш гӀазкхий оттабеш, техстанцешка бохкаш бар уж. Технически говзалаш. Да, ба, технически. Цхьаннахьа я мий курсаш, колледжаш, хӀамаш, полугодовой, годовой курсаш, цхьа цамаш хулаш Ӏомаеш. Хьаьнна да хьайна? Нагахь хьо дӀахо деша веце. Цу Ӏеликъе латтачул, хьайна шортта киса, хьай дезал кхаба, хьайна ӀотӀадувхад, киса дола ахча хургда, болх хургба, хьаде хӀама хургда, безделие хургьяц. Автоэлектрикал Ӏомаде, мотористал Ӏомаде, костоправал Ӏомаде, цига дӀа а этте, гонетташ цига харцахьа багӀаде, из ца деш, из Ӏомадар дац. Специалисташ болча дӀа а вахе, цар хьалха доаккхаш тӀа ба, цар мишта фу да, мала да, малагӀа приспособлени лелае цар из хьанийсаш. Масала яхар, цхьацца дукха хӀамаш хьаӀомаде. ТӀаккха хьаде хӀама хургда. Царна часть. Цу улица тӀара, цу Ӏеликъера хьабабба уж. ТӀаккха уж харцахьа хӀамаш кегий болча моллагӀа дӀатӀа ма эций вай, тхьовра яхача тайпара. Хи, цу губка хи хьачуужаш ма хьачуотт цар. ТӀаккха шоашта хетар, чӀоагӀа из нийса хеташ хул уж. Переходный возраст оал, агрессивный хул из, Ӏа хӀама дӀааьлча. Ер иштта дац цо аьлча, шийна хетар чӀоагӀа хеташ. ХӀана, иштта дилат из, массанена иштта цхьа бац уж. Ер во болаш дац уж. Нийсача новкъа баха беза-кх уж. ТӀехьа баха беза цар. ТӀаккха ший хана хьа ца дича, ха дӀаяхача, хӀанз тахан со Ӏомаве вахача, сона Ӏомалургьяц уже. Тхьовра къона волча хана мо Ӏомалургьяц, дӀадаьннад из. Къона волча хана художественный литература аз цхьа страница Ӏойийшача хетаргахьа кхо дош юкъе дутаргдар аз, пересказать. Память чӀоагӀа яр. ХӀанз уже вицлу дӀаювхар. Ха яц ший мас долча хӀаман. Къона болча хана деша деза. Да, каст-каста да ваха везаш хул больнице, иштта чакхвала цхьа цамаш хул цига ваха везаш. ТӀаккха бахийла яхаш хӀамаш я вай хьадувхаш. Сона эхь хеташ хила кегий нах меттел. Иштта, ну, къонах ба кхалнах, вот из сога хьадувхар. Ай, юхатац аз. Хьадаьлла юхайта яр сога. ГӀулакх лаьца. Воккха саг лаьрхӀа. Сона уж малаш ба хац сона. Эздел деций тӀаккха? Яда. Шоай дегӀа эздел да цар леладер. Цу мо шоайга эздел доаккхаргдац. Уж дукха ба. ДукхагӀа ба. Цудухьа йоах аз, хӀанз сона эздел дар уж дукха хет. Бале, беце, масса баргаш тоабалаш дика ба. Мухул подтягивать де, из хьажа деза вай цӀагӀара, вай дезала юкъе эггара хьалха, хьалха даха деза из. Адам, вай программа йилла ха чакхъяла гарга хай. Хьона Даьла раьза хилва хьавара, йистхилара, Дала дикача хӀама тӀа аьттув хилба вай. Адам, шоана Даьла раьза хилва. Ер мо хьехам бу программа хьае Дала эшам долда шо. Ер эшам хет сона. Укхаза сона дукха ховш, дукха ба вай, кхыбараш хьа а бехаш, иштта кхы а болх беш дика хургба. Дийша нах баккхача, цар хоза хьехам бу.